တတိယအထူးစစ်ဆင်ရေးတပ်မဟာရဲ့ ပထမချေမှုန်းရေးတပ်ရင်းဟာ ရန်သူခံစစ်စခန်း Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó Mei Media Group or murubbi ól, acá gorí bála asó, mor báiyain. Yián tó arekkán hóbor uçí aiccé ARD Time Media ttú. Eçé bicí lamba leikké ar Mogor media hísabe de asé, Moge Mogor uzu tani ore leikké dua. Hagiyótor maze foila gom ziyó maze zennán leikké, yián óiye de sóiyi hóbor. Toi añí dui lamba no zai, onorare baicca gorí ore dui hotá buzái di. Toi yar agottú ziyán hoiyí yián de onora fúinno. Toi iín Sandwe hoódde Sanda, Sanda, Gua hoódde Gua cóor. Sanda hoódde Gua cóor ore de asé, militari ókkole de asé, Gua bes mariyóre háli loibolla buliyóre bondobos ókkol gorér engot. Militari ókkole Sanda hoódde Gua cóor ore háli loibolla buli bondobos ókkol gorér, beca beci militari ókkol héçe ainné engot. Toi nizottu leikké ARD Time, August 13 tarik, 2026. Yián nizottu leikké Arkanor doin Arkanor area, dokkin Arkanor maze Mog bagi ókkole kobza gorí raikké de zaga Sandwe hoódde Gua cóor. Sanda hoódde Gua cóor hoódde eçe militari ókkole de asé, yián de asé, Gua bes háli loibolla buliyóre bondobos ókkol gorér buli zana giyé. Buijjó né? Toi yar nizottu leikké de hoódde goillé yó, hoódde ítara zomini lorai gorí no farer, háwaiya hamla gorí farer de, yián Mog bagi thaine hoilé de. Buijjó né? Militari ainné de, aijjó de maijjé de yián de no hoó. Maijjé de yián de no hoó. Toi ítara zomini hamla gorí ere ziti faillé honti, no faillé honti, yián to zomini hamla goillé no dehá zaibo. Hotá buzó né? Ítara yar age goijjíl de yián hoódde. Zomini hamla gorí no faribó, ítara háwaiya hamla goríbo de. Toi yar zotto maze abar noiya gorí militari hókumote dehó de ere utte ya. Kal gorí militari ókkol ainné. Tóile Sanda de Gua cóor ore de asé militari ókkole mariyóre de asé, mane sai sai gorí félaibo de endilla dehá zar. Buzón né? Te nizottu ar lamba leikké, añí dui lamba no zair. Toi Mog bagir media hísabe Mog bagi, Mog bagir ke tani leikké dua háleke Sanda Gua hoódde Gua cóor ot, toi uttú hoiyí diya, héçe in bekkúlla de asé, militari hókumote noiya gorí ar bad de asé, Mog bagire duñraibolla buli karwai ókkol cúru goijjé. Te eçe dehá zar de uore hóbor maze fúinno onora. Militari hókumote de asé, Sinar ni piyañci ókkol aníyore, Sinar de asé ni piyañci ókkol aníyore, airport or maze tarare gáñthi diyé raikké. Héttu ítara drone ókkol, oinno oinno de asé, missile ókkol, héttu táiyore ítara, mane uraibo de. Fire gorí de, hotá buzón né? Tin bar dekí de, Sina yó militari fúañti join óiye de endilla dehá zar. Tóile ebar maze Mog bagi ókkolottu Arkan sári dá foribó de héndilla hálot ekkena ekkena dehá zar. Te báiyain dua goró. Añárattú honó Mog moille yó kúci ówa no forer, militari moille yó kúci ówa no forer, dunúwa Rohingya ducmon. Bekkúne mili zuli tará Rohingyare genocide goijjé de tolla. Ze moribo moruk, añárattú kúci ówa no forer. Allar hañsé cúkuriya zana de, ó Allah, tui zali dile ebar. Buijjó né? Inore Allaye, Allah ekkana gozob diyére, asmani gozob diyére ekka dhufai fela. Hé, ówa forer de, buijjó né? Ji, cúkran, assalamu alaikum. Yián tu ARD Time hoóde Borma zubanor media ttu ekkán hóbor publish goijjé. Eçé bicí lamba leikké, añí onora zará Bamiz no buzó, baicca gorí mozmunan onorare buzái di Allar modot loi. Ar zará Bamiz buzó, fori zano, onora fori sailé nize baze onora buzí faribá, hás gorí Keppuru hoóde Keppurur hálot. Bóut gomzi hoóde headline maze leikké de Keppurur maze bóle militari ókkole, beca beci militari ókkol anonor zoriya, militari hókumot eriya. Militari hókumot de asé, tengí ókkol de asé, beca beci anonor zoriya, maramari de asé, bari giyói, lorai bari giyói. Nizottu leikké de ARD Time, August 13 tarik 2026. Yá nizottu leikké de Arkanor Keppuru hoóde Keppuru cóoror maze Mog bagi e façi de Borma militari hókumot loiyóre tará dini torfé de asé zobordos maramari soler. Zobordos maramari óiye buliyóre te elakar maincé hoiyé de yíanor zoriya zana giyé engor. Te aró nizottu leikké de goto hailla Augustor 12 tarikor din házoinna óite cúru gorí dini torfé hoóde beca beci maramari óiye, maramari óiye de zaga eçé hokkánor nam diya, Mimiya hoóde Mamra, Sainchong, Duden Town, Awwa Town, éçe éçe ya, zinor nam duijja zaga héçe éçe, héçe adde, Jainchong hoóde, hé elaka yían nam diye, Arkan Likama hoóde fara yíanor dháke, ar de asé 32 nombor ziba giya accíl, train giya accíl, gáñthi accíl, íbar dháke. Éçe éçe de asé zobordos maramari óiye buliyóre zana giyé militari hókumote, mani militari hókumot loi Mog bagi loi. Buzón né? Nizottu aró lamba leikké, añí dui lamba no zair. Toi hás gorí ebbe nizottú zunná leikké, yián bekkúnottú zana foré, buzá foré de hotá hísabe añí onoráre yián buzái di. Nizottú leikké de militari hókumote bóle, mani háwaiya hámla ókkol goríbolla bóliyore, militari hókumote háwaiya hámla goríbolla, háwaiya hámla goríbolla bóli Sinar dase ni piñaci ókkol, saiyé. Sinar ni piñaci ókkol, ítara airportor maze aniyore bua goráiye. Militari hókumote Sinar dase ni piña ókkol zin noiya noiya dase teknolojir hátiyar ókkol estemal goré de, mare de, hé, e inar ni piña ókkol estemal goríbolla bóli Sinar dase ni piñaci ókkol ere airportor maze aniyore ítara bua goráiye, héttu ítara drone ókkol, ítara drone ókkol urai urai ere dase, ítara maribo diya. Buijjó né? Zin militari hókumote urai no zane, hín buzá zadde, Sinar dase zin ni piña ókkol, iya ókkol asé, drone ókkol asé, hín ore tara estemal gorí zendilla dehá zar. Ítarare ore iyar maze gáñthi di raikké. Airportor maze, buzón né? Sinar dase ni piñaci ókkol. Ítarare ore airportor maze bua goráiye, ítara drone ókkol mani salaiyore dase, ó maggua ere maribolla. Hotá buzón né? Tóile yiántu buzá zadde, e Kepuror larair maze yar age dase Sinai dahél diye de yián dase dehá no za. Te yiánor maze clear. Sinai dase zedukkún hátiyar ókkol asé, ni piña loiyore estemal gora foré, ni piña noiya noiya teknolojir hátiyar ókkol, drone óito loi, mizail óito loi. Ín dase Sinai ítarare, militari hókumotor dase dehá zadde, endilla dehá zar, sáñte endilla dehá zar. Te muúmikká hondilla hoó de yián, Allahu alam, ín dase taza hóbor, hás gorí Kepurore militari hókumote zobordos mara dóijje. Endilla oinno oinno elakató mara der, onora fúnor. Toi zara Burmese fori zano, e detail onora fori zaile buzi fariba, ere aró beci lamba leikké. Jazakumullah khair, assalamu alaikum. Yián to ekkán Narendra Media Borma zubanor hóbor. Tañde hoó de Sandar, ya Sandar. Sandar Kyauji hoó de ekkán farar nam. Yiánor maze bóle militari hókumote háwaiya hámla goríyore 16 zon mori giyé buli hoiyóre Mog bagir torfóttu elan nama nelaiyóre hoiyé engor. Tarik óilde Narendra Media, August 13 tarik 2026, aijja tarik eriya. 13 tarik 2026. Arkanot Tanduwe hoó de Sanda cóoror elakar Kyauji hoó de ekkán farar maze soledde giyói de, soledde macór teriya, August macór giyói de 10 tarikor din bóle militari hókumote háwaiya hámla goijjé de héçe 16 zon mara giyé, 18 zone duk faiyé buliyóre Mog bagir torfóttu hóbor nelai de yiánor zoriya zana giyé engor. Yiáne cóttu leikké de aijja Augustor 13 tarikor din Mog bagi ziyán elan nama nelaiyé yiánor maze leikké de, soledde August macór giyói de 10 tarikor din, duijja uggwá baze de tunor maze bóle Sanda Kyauji fara hoó de yiánor ate hañsé eriya. Militari hókumote asé bom maijjé, bom maranor zoriya de asé, bom maijjé bóli zana giyé, bom maranor zoriya faijja manúic 16 zon. Morodin, Mog bagi, faijja manúic eggúa. Mog bagi miliye faijja manúic hoór. Mani, pablik manúic 16 zon moijjé, 18 zone duk faiyé buliyóre Mog bagir torfóttu hóbor nelai de yiánor zoriya zana giyé. Aró hoó de hondilla Sandar Kyauji fara hoó de yiánor maze soledde August macór giyói de 10 tarikor din duijja militari hókumote asé jet plane ekkán loiyóre 20 minit foijjonto bombari goijjé bóle. 20 minit bombari goijjé de héçe de asé 300 pound ola bom maijjé. 300 pound ola bom maijjé bóli zana giyé engor. Te nizottu añára leikké de hondilla, zin bom maijjé hín de asé Kyauji fara hoó de, híyanor de asé Damma Kyang hoó de ekkán thóoror kyang asé. E thóoror kyangot de asé ate hañsé bóle foijjé, bom foijjé. Bom foriyóre manúic asé moijjé adde, mani duk faiyé de asé, zohómi óiye de asé, engor deriya. Te militari bom maijjé de héçe 16 zon bóle moijjé, 18 zone duk faiyé engor. Te yián Mog bagir torfóttu elan nama nelai aijja hoiyé engor. Sanda maze eriya, Tanduwe hoó de Sanda, Sanda maze. Raittan zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.